commencer. Mais monsieur de Lully, sans le roi, vous n'y songez pas. Le roi ne viendra pas. Le Te Deum du roi! Monsieur, je vous conjure, lâchez-moi. Si nous n'en prudons pas, la gangrène va remonter jusqu'au cœur. Le cœur, prenez le cœur. Et pas la jambe. Pas la jambe, mon bon sang. Non. Et depuis quand notre musique ne plairait-elle plus au roi? Depuis que vous lui proposez votre musique, c'est ça? Vous ne pouvez monter un escalier sans gémir, alors faire danser? L'Italie l'a plus crottée. Dicterait-elle ses façons à la cour de France? La danse est une affaire française, mon bon. Rien à voir avec l'opéra. Genre italien ridicule, fort peu apprécié des Français. Rien que du chanter, rendez-vous compte. Le roi danse, monsieur. Il ne chante pas. La musique est mouvement. Doit être mouvement. Votre bonheur d'avoir été remarqué par le roi vous fait perdre le sens. Cette faveur durera ce que durent les contes. Le crapaud redeviendra crapaud. D'ailleurs, l'Italien sent encore la vase. Monsieur de Campfort. Dites à Lully que je désire lui parler. Le roi, monsieur. Les notes suivent le mouvement comme des papillons. Elles sont entraînées dans son sillage. On ne sait plus qui guide l'autre. Le roi veut vous parler. Il peut attendre. Il est le maître. Il a tous les temps qu'il veut. Le roi. Attendre. Le laisser. Demande à votre majesté d'attendre. Il ose dire, sire, que vous êtes le maître et pouvez donc attendre. Monsieur Lully travaille à notre plaisir. Nous en sommes contents. Ah,
Le roi danse. Le soleil va bientôt se lever. Je ne serai jamais prêt. Per favore, une surprise des rois. Pour qu'ils vous regardent, comme ils ne l'ont jamais fait. Vous êtes têtus comme moi. Mais heureusement, vous êtes curieux comme nous aussi, d'ailleurs. Ce monde est fort, très bon défaut, même pour les rois. Une sorte de petite estrade personnelle. Des petites scènes à emporter partout avec soi. Et dont sa majesté dominera naturellement le monde. Tu es fou. Je ne pourrai jamais danser là-dessus. Je les ai portées moi-même pour les casser. Elles sont souples, regardez. Et songez, avec cela, vous croiserez même les plus grands. Pour vous, je le jure sur ma mère. Sur mon salon, je veux le meilleur. Que tous, s'ils vous admirent, en bavez. Qu'ils vous acclament. Et que je vous vois heureux. Je te préviens, si je tombe, tu retournes en Italie. Et si vous ne tombez pas? Qu'est-ce qui ferait plaisir? Devenir français, sire. Il n'est pas bon d'être italien à Paris aujourd'hui. Mon cœur est tout français sur le giuro. Il reste juste la langue, elle résiste. Mais s'il plaît à votre majesté, j'ai pu la couper. En vérité, elle ne sait ni à jouer la musique, ni à danser. Oui, vraiment, je dois la couper. Dès que je serai vraiment roi, je te ferai français. Mais vous êtes le roi. Sur scène, Baptiste. Uniquement sur scène. Régner sur la musique et la danse. C'est tout ce que me laissent ma mère et ses ministres. De l'astre, encore à l'aube de son feu. Déjà, l'honneur suit sa lumineuse trace. Regardez, c'est le prince de Conti. Il est donc entré en grâce. Le roi l'a repris en laisse, oui. Vous voyez comme il file doux. Partout le suivre, la grâce et la victoire. Pardieu, mais c'est toute la jeune France qu'il fait danser. Tous les ennemis d'hier, un fils par famille rallié. L'idée est fort belle.
on vous trouve du talent, peste de Florentin. Prenez garde que tout ne s'effondre brutalement. Le roi aime les mœurs italiennes. Dommage. La faveur, la renommée et la paix viennent se joindre au cœur universel pour célébrer celui qui, de ses rayons divins, fait régner sur la terre la vie et la lumière. Monsieur, madame, aujourd'hui la face du théâtre change. Jusqu'à ce jour, j'ai laissé gouverner mes affaires par mes ministres, sous la direction de feu le cardinal Mazarin. Désormais, je régnerai seul. Je gouvernerai par moi-même. Vous m'aiderez de vos conseils quand je vous les demanderai. Je vous ordonne de ne rien signer, pas même un passeport sans mon commandement. Vous savez mes volontés, messieurs. C'est à vous maintenant de les exécuter. Gouverner sans premier ministre. Si, madame. C'est exactement ce que je compte faire. Enfin, Louis, vous n'avez aucune expérience du pouvoir. La guitare, oui, cela vous connaît. Et la chasse. Et les balais. Mais l'État. Que savez-vous de l'État? Si je veux gouverner seul, ma mère, c'est que je crois pouvoir le faire bien. Quant à mon goût pour les balais, sachez ceci. Mon père a fondé l'Académie de la langue française. Je ferai celle de la danse. Ce sera mon premier acte de gouvernement. Mon pauvre enfant. Tiens, tiens. Voilà mon cousin Conti. J'admire, madame, comme il est rentré dans vos grâces. Depuis qu'il a troqué sa vie de bâton de chaise pour les dehors de la plus ardente dévotion. Lui, au moins, n'affiche pas une maîtresse, 6 mois après s'être marié à l'infant d'Espagne. Avant de tourner prune, notre cher Conti a fait bien pis que je ne ferai jamais. Monsieur de Conti est un faux dévot, comme tous ceux de la Compagnie du Saint-Sacrement, que le cardinal avait interdite et qui continue de se réunir en secret. Un faux dévot d'autant plus dangereux qu'il est prince du sang et plus riche que moi. Je hais ces phases de carême et ces mines hypocrites. La France est épuisée, elle est malade. Elle a besoin d'un sang vif, d'un soleil neuf. Je rêvais à Dieu autant que vous, ma mère, mais il semble que ce ne soit pas le même.
Le vôtre se repaît d'ombre et de repentir. Il se lamente sur le passé. Il a peur de l'avenir. Le mien est le dieu de la vie. Il me pousse vers la lumière. Ne vous déplaise à vous et à vos amis de noir vêtus. Je serai le fils aîné de ce dieu-là et son représentant sur cette terre. Le prince de Conti, certainement, verra cela d'informer Chanteuil, mais peu me chaud. À l'avenir, il n'assistera plus au conseil. Vous ne pouvez pas l'exclure. Qui m'en empêchera ? Moi ! Alors, madame, vous me forcerez à vous exclure vous aussi ? Vous n'oseriez pas ! Louis ! Mais si, ma mère, pour le bien du royaume, j'oserais. D'ailleurs, voilà, c'est fait. Cousin, je vous apprends qu'à l'avenir, la reine et vous-même ne participerez plus au conseil. Sire. Louis ! J'ai 22 ans, ma mère. Et je suis votre roi. Le roi danse. Donnez la plus belle musique du monde au dieu Jupiter, maître de l'univers. Donnez votre parole, Madeleine. J'allais faire ma demande à votre père. Il attendait. Je croyais qu'il l'espérait comme vous. C'est le roi qui le veut. Le roi ou Lully ? Vous ? Non, non, le roi, c'est pareil, mon ami. Le Florentin vous a tourné la tête comme il a fait du roi. C'est un monstre de vice, il touche les garçons dans les coins, il va au putain. Madame, vous êtes mienne. Dois-je vous rappeler? Je le sais. Je lui ai tout avoué, je pensais le dégoûter. Hilary, il semble que cela le pique de venir après vous. Quand le roi s'est marié il y a 6 mois, le seigneur Lully s'est mis en tête de faire de même. Venez-vous le manger. Vous ne me l'apprendrez pas. Lâchez ce temps, monsieur le surintendant de la musique, de la reine mère. Il paraît que vous arrivez à lui arracher des larmes. Bravo, j'ai l'oreille du roi, grand-père. Il aime ma musique. Je le fais danser. Quand il danse, il est un dieu, mon soleil s'est levé avec celui du roi. Et vous, avec toute la vieille cour, vous tomberez petit à petit dans l'oubli. Madeleine fait le bon choix. Non, pas grâce, tenez-vous. Ici, la faiblesse ne pardonne pas. À partir de cette perspective. Plate, sire. La campagne de Versailles est désespérément plate. Le sol est un cloaque. Sur les collines, il y a les arbres. Mais là, partout, ce ne sont que marais. La nature se plie comme les hommes. Je veux vous le frais.
mais des 1000, 3000 ouvriers s'il le faut. Planter des arbres adultes. Ici, nous construirons un canal large comme une mer. J'y ferai voguer mes galères. Et les statues, le veau, les statues, nous en parlerons. Les groupes dans les bassins aussi. Là, nous construirons un labyrinthe où me perdre avec qui rêve de me retrouver. À côté, le théâtre de verdure pour les pièces de Monsieur Molière. Il me fera des fêtes sans rival. Molière, approchez. Il faut déjà songer au divertissement, quelque chose d'enlevé, de fringant. Voyez avec Lulu, c'est comment me plaît. Oui, si. Il me chantera la musique, je dirai le canevas. Certainement, je m'y emploierai, si. Écoutez-le. Il mettra de la musique sur vos mots comme il en met sur mes rêves. Nous allons faire danser ce marais, danser tout ce royaume. Nous donnerons des balles comme personne n'a jamais osé en rêver. Des illuminations à faire pâlir les étoiles. Nous chanterons la vie, l'amour. Un reflet du paradis d'avant la faute. Ah, c'est bon, si tu passes les bords. Aimable, il ne veut pas nous emmener dans cette vase. On monte toujours. Les fenêtres. Et tout. Mais le vent souffle trop fort, sire. On change votre lit, vous serez plus au frais. Allez, vite, vite en place. Laissez-moi. On l'a déjà signé trois fois. Les ventouses alors. Comment est-il? C'est que j'en peux plus, mais attendre comme ça. Moi, il me refuse la porte depuis 2 jours. Il va pas passer au moins. Quand j'ai besoin de Dieu, je suis très bon chrétien, si mieux que jamais chrétien du tout. Tu es une drôle de nature, toi. Pas lui. Il ne peut pas mourir, il est jeune. Il est fou. C'est un dieu. Non, il ne peut pas mourir, c'est un dieu. Quel contretemps, n'est-ce pas? Finis de danser, signor Battista. Demain, je vous ferai saisir par la peau de votre joli cul. Mais j'étais hors de cette cour. Vos singeries infectes. Je t'encule, mon prince. Cadel, j'ai affaire. Affaire? Il a besoin de moi. Ah.
avez songé à l'avenir du royaume, votre cousin Conti est là. Pour l'amour de Dieu, parlez-lui. On vous recommande à moi de manière si pressante. Écoutez-vous, vous allez l'étouffer. Dans une même scène, faire parler l'un et chanter l'autre. On n'a jamais vu ça. Mais imagine que Moron, dans cette scène, dise qu'il est si accoutumé à chanter qu'il ne saurait parler autrement. Et alors ? Mais Satyre lui répond en chantant. Non, non. On donne la musique, toute la musique, rien que la musique, voilà. Mais on mélange pas tout, musique et paroles. Ils vont rien comprendre. Le spectateur peut tout comprendre si on lui donne les règles du jeu et si on n'en change pas en cours de route. Non. La musique et les mots ne se mélangent pas si facilement, Molière. Mais dès qu'on sort des sentiers battus, tu as peur. Pourquoi refuser de les unir ? Pourquoi ? C'est comme un dialogue. C'est comme deux personnes c'est comme deux personnes qui cherchent à s'apprivoiser l'un l'autre. Ridicule, ridicule, ridicule. Le roi n'a pas aimé. Pourquoi il ne va pas aimer ? C'est toi qui es ridicule.
De toute façon, on ne peut pas reculer, Baptiste. Savez-vous ce que les deux saltimbanques nous réservent? Du pire, madame, du pire, et qui plaira fort, je le crains. La plupart des femmes aujourd'hui se laissent prendre par les oreilles. Elles ont cause que tout le monde se mêle de musique et l'on ne réussit auprès d'elles que par les petites chansons qu'on leur fait entendre. Faut que j'apprenne à chanter pour faire comme les autres. Voici justement mon homme. Satire, mon ami, tu sais bien ce que tu m'as promis. Il faut que tu m'apprennes à chanter. Une chanson, dis-tu? Une chanson à chanter? Oh, c'est une chanson d'amour. Dans vos chants, si... Il est si accoutumé à chanter qu'il ne saurait parler autrement. Oui, chante. Chantez à ma belle, oiseau, chantez. Tu vois, c'est gagné. Ma peine mortelle, oiseau, chantez-tu. Ma peine mortelle. Attends, Madeleine, attends. Madeleine, je t'en prie, attends. Il ne pourrait pas être trop tard. Je ne sais pas comment votre front peut demeurer si pur. Je meurs de penser que lui vous infecte, que vous pourriez devenir pareil à tous ces pourceaux, mais pas vous. Pas nous. Je ne puis défaire ce qui a été fait, Robert. Il est mon mari devant Dieu. Devant le roi ? Par la grâce et la contrainte du roi Dieu, il n'y était pour rien. Portez-la. Elle vous protégera comme mon amour voudrait vous protéger. Je vous en supplie. Dieu est mon seul recours depuis que vous m'avez quitté. Je ne vous ai pas quitté, Robert. Réponds-moi, Madeleine. Est-ce Baptiste ou est-ce moi? Il m'a fait de fils. Et je dors sous son lit. Tu l'auras décidé. C'est bien jeune pour fréquenter la cour, coquine. Je suis un songe, Baptiste. Un ange! Un ange! Un petit démon, oui! La seule qui me vienne faire chez moi! Si tu n'étais pas la nièce de ma femme! Oui, en ma qualité de maîtresse de ça! Piège attesté. Je vous convie à vous recueillir pour la célébration des épousailles du théâtre et de la musique. Jean-Baptiste Molière, tapissier du roi, auteur et comédien, voulez-vous prendre et recevoir en vrai et loyal mariage Jean-Baptiste Lully, surintendant de la musique du roi, pour l'aimer et le chérir, lui prêter secours et assistance jusqu'à ce que la mort vous sépare? Jean-Baptiste Lully est un usurpateur, un sodomite et un suppôt de Satan. Et Molière est un libertin incestueux, marié à sa propre fille, tout le monde le sait. La main du roi vous protège, mais le doigt de Dieu ne vous épargnera pas. Les œuvres qui naîtront de votre union monstrueuse seront vouées aux flammes. Il n'en restera rien. Pouf.
grand charlatan qui se joue de ce qu'on lui montrait le plus saint et sacré. Le roi n'ose pas affronter ses mères de fond. Il se sert de toi. C'est toi qui vas prendre tous les risques. Je sers le roi, Baptiste. Il veut qu'on dise les mots que nous dirons tout à l'heure sur la scène. Que je m'amuse à répéter. À ces gens qui, par une âme à l'intérêt soumise, font de dévotion métier et marchandise. Ces gens qui achètent crédit et dignité à prix de faux clins d'yeux et d'élans affectés. Les dévots sont nombreux, Baptiste. Leurs alliés puissants et en place, es-tu fou? Mais ces gens qu'on voit par le chemin du ciel, brûlants et priants, courir à leur fortune, sachant ajuster leurs ailes avec leurs vices, d'autant plus dangereux qu'ils assassinent avec un fer sacré et prennent des armes qu'on révère. Nous sommes des instruments, les bras. Les instruments, on les casse, les bras, on les coupe. Fou, ça. Maintenant qu'il s'agit de cracher au nez des vieilles barbes, tu ne trouves plus de salive. Que voulez-vous ? Vous dire ? Mon Dieu, je vous prie ! Avant que de parler, prenez-moi ce mouchoir. Couvrez ce sein que je ne saurais voir. Par de pareils objets, les âmes sont blessées. Et cela fait venir de coupables pensées. Vous voilà donc bien tendre à la tentation. Et la chair sur vos sens fait grande impression. Et je vous verrai nu du haut jusqu'en bas, que toute votre peau ne me tenterait pas. Madame va venir dans cette salle basse. Sans doute suis-je désormais trop âgé pour apprécier les fines plaisanteries de M. Malière. Mais je vois bien qu'il se moque de ceux que la dévotion conduit à Dieu. Que le ciel à jamais, par sa toute bonté, et de l'âme, et du corps, vous donne la santé. Comment de votre mal vous sentez-vous remis? Fort bien. Et cette fièvre a bientôt quitté prise. Mes prières n'auront pas le mérite qu'il faut pour avoir attiré cette grâce en vous. Que fait là votre main? Je tâte votre habit, l'étoffe en est moelleuse. De grâce, laissez. Je suis fort chatouilleuse. Mon Dieu, que de ce point l'ouvrage est merveilleux. On travaille aujourd'hui d'un air miraculeux. Jamais en toute chose on a vu si bien faire. C'est que vous n'aimez rien des choses de la terre. Mon sein n'enferme pas un cœur qui soit de pierre. L'amour qui nous attache aux beautés éternelles n'étouffe pas en nous l'amour des temporels. Nos sens facilement peuvent être charmés des ouvrages parfaits que le ciel a formés. Et je n'ai pu vous voir, parfaite créature, sans admirer en vous l'auteur de la nature. La déclaration est tout à fait galante, mais elle est à vrai dire un peu bien surprenante. Un dévot comme vous, et que partout on nomme. Pour être dévot, je n'en suis pas moins homme. Je sais qu'un tel discours de moi paraît étrange. Mais madame, après tout, je ne suis pas un ange. Et si vous condamnez l'aveu que je vous fais, il faut vous en prendre à vos charmants attraits. N'appréhendez-vous point que je sois d'humeur à dire à mon mari cette galante ardeur? Je sais que vous avez trop de bénignité et que vous ferez grâce à ma témérité. Et considérez en regardant votre air que l'on n'est pas aveugle et qu'un homme est de chair. Asseyez-vous, madame. Cessez, je vous prie, ce scandale. Ce sont vos façons, vos protégés, votre vie qui font scandale, sire. Et de ce scandale, Dieu vous demandera compte. Mangez avec lui. Sans le secours des valeurs sacrées, il n'est pas de règne qui tienne, Louis. Vous êtes le fils aîné de l'Église. Je ne veux pas que vous en soyez le fils honteux. Molière, madame, est un bon serviteur. Et sa pièce n'était qu'une farce qui en a fait rire plus d'un et qui ne m'a pas déplu. Entre le Christ et un Valbouffon, vous choisissez le bouffon. Non, Louis. Tant que je serai là, rien ne se fera contre ceux qui ont pour tâche de veiller au progrès de la dévotion. Molière est un démon. Un démon vêtu de chair et habillé en homme. Le plus vil pécheur que la terre ait jamais porté. Il faut qu'il fasse pénitence publique et solennelle de sa poésie licencieuse et irreligieuse. Sire, songez aux conséquences. L'Église unanime a condamné cette pièce. L'Église n'a pas mission de dicter les choix du roi de France. Le théâtre, vous en conviendrez, sire, n'a pas à juger l'Église ni ses plus ardents défenseurs. Louis, c'est Molière ou la guerre du haut clergé. Une autre fronde, c'est ça que vous voulez. Irez-vous contre la voix de Dieu? Thank you.
des jeunes. Vous aurez d'autres petits. Ma mère en a perdu trois, il lui en reste encore quatre. Sacrifier quelqu'un. J'en ai eu des passages. Il les a tous repris les uns après les autres. Il ne trouvait pas assez sévère. Le parti de la vieille cour a pris les armes. C'est le roi qui vise à travers toi. Quand le roi sera en position de museler les dévots, quand en France il n'y aura d'autres pouvoirs que lui, il imposera ta pièce. Voilà le danger des mots. Moi, par la musique, je peux tout dire, mais sans risque, rien qu'on puisse me reprocher. Regardez-moi l'échec, je ne connais pas, même le mot, je ne comprends pas. Oui, c'est le Froussard qui dit ça, la peur, mon bon, ça donne du cœur, des ailes. Ça fait courir plus vite que le vent. Oui, j'ai peur. J'ai toujours eu peur depuis le premier jour où j'ai mis le pied à la cour avec mon vieux Montrasseau. Peur de perdre le roi, d'être renvoyé en Italie, de n'avoir plus personne pour qui écrire ma musique, personne à faire danser. C'est parce que j'ai peur que je réussis. La musique, c'est la reine. C'est avec elle qu'il faut marier le roi. Scolte, ami, je voulais écrire de la musique de fée, toi tu mettras du conte. Dessous ma musique, ma mère, je suis bien clair, sinon je n'arrive plus. Pas de message explicite, de coups de patte, de coups de dent. Notre art est un outil politique efficace par sa grâce, par l'émotion qu'il apporte, qui retourne le spectateur comme un pot de lapin sans qu'il s'en aperçoive. Je sais pas. Je ne peux pas. Si, tu peux. Viens, Baptiste, il faut vivre. Notre vie est une scène, tu sais bien. Sinon, la mort te prendra, toi aussi. Baptiste, viens avec moi. Crachons au cul des dévots, de la reine-mère, du roi, si ça te chante. Moi, je le savais. J'ai me cherché pas loin de souvenirs. Ok. Mon Dieu. Ne parle pas de celui-là, je t'en prie. Madeleine. Tu as bu ? Beaucoup. Et le reste, comme d'habitude, je sais plus. Le page du marquis. Beau comme une fille, bien mieux qu'une fille. Squid. Tout nu sur moi, ce matin. Avec sa gorge ouverte. Tu l'as tué ? Tué ? Non ? Non ?
Ce sont les dévots. Ils ont frappé Molière et maintenant c'est toi. Ils iront jusqu'au bout. Ils veulent salir Laurent au travers de sa musique. Tu dois partir, Baptiste. Je vais commander d'appeler. Non. En dehors de lui, je ne suis rien. Ma raison d'être, c'est lui. Mon talent n'a de sens que par lui. Je ne peux pas le quitter. Je te demande pardon, Madeleine. Ton cœur est à un autre, je le sais. Et moi, qu'ai-je fait pour te gagner à moi? Je suis là. Je suis là, Baptiste. Je suis ta femme. Je porte tes enfants. Je soutiens ta maison, ta réputation. Je n'ai plus d'heure qui ne te soit dévouée. Tu m'en plies, mais... Tu es devenue mère. Pour les douleurs que je vais lui causer. Je trancherai mince ce soir. Serrez l'éponge. Des planètes, Beauchamp. Les planètes ne frôlent pas le soleil, elles se tiennent à distance respectable. Elles le laissent rayonner. Le propos est de souligner son éclat. Pas de l'étouffer. De l'air, Beauchamp, de l'air. Sire, vous m'en voulez, mais j'ai rien fait de mal. Rien de tout ce qu'on prétend, et pour l'autre nuit... Je ne veux rien connaître de l'autre nuit. Mais... j'exige que tu changes de façon. Tu m'entends? Sais-tu le châtiment qu'encourent les sodomites? Si je suis marié, père. Je le sais que tu es marié. Merci. Épargne-moi cette musique-là. Ta femme a bien du mérite de te garder. Aussi. Mesure ta chance à l'aune de ton talent. Je croyais que nous étions amis. Thank you.
La musique incarne l'harmonie universelle et à ce titre, elle a un rôle politique à jouer dans l'ordre que je veux instaurer. Elle me sert, elle sert l'État et Dieu. Le surintendant de ma musique ne se conduit pas comme un Jean-Foutre. La France doit avoir la plus belle musique d'Europe et la plus estimable. Le médecin disait qu'il vous soignait, que l'on régressait. Il m'a découpé le sein jusqu'à l'os. La tumeur semblait vaincue. Et pourtant, vous voyez, je m'en vais, Louis. Ne bougez pas. Écoutez-moi. Je crains pour le royaume. J'ai très grande peur pour vous. Le salut de vos peuples dépend du vôtre. Vous ne les sauverez pas si vous vous perdez. Je ne perds pas, ma mère. J'achète mes ennemis d'hier par les plaisirs que ma cour leur procure. Rassemblés autour de moi, appliqués à me plaire, ils ne songent plus à comploter. Non, Louis. Ce sont vos plaisirs que vous cherchez. Et votre gloire. Nous avons plusieurs fois débattu sur ce point, madame. Nous ne querellons plus. Jurez-moi que vous vous amendrez. Je ne peux supporter celui que vous devenez. Jurez-le, Louis. Je ne veux pas mourir dans l'angoisse où vous me jetez. Je ne veux rien vous promettre que je ne puisse tenir. Louis. Louis. Directement, vos amis et vous-même, vous vous attaquez à ceux qui me servent, qui le font bien. Toujours dur, sévère, le reproche aux lèvres. Brandissant le nom de Dieu comme un fouet au-dessus de ma nuque. Ah! Je n'ai jamais trouvé chez vous ni réconfort, ni soutien, ni tendresse. Vous n'avez laissé aucun loisir vous aimer comme je l'aurais voulu. Mm-hmm.
Anne. On doit savoir y rester. Nous saurons. Et droite. Oui, double gauche. Et droite. Plié, en l'air. Et droite. Et double gauche. Et droite. Plié, en l'air. Et droite. Et double gauche. Et droite. Plié. D'ailleurs, que tout le monde sorte. Voulez-vous, sire, que je fasse appeler votre médecin? Non, personne. Ce mouvement est trop rapide. Personne ne peut danser cela. Mais attends, s'il te plaît. Moi aussi. Laisse-moi. Je suis la source des clartés et les astres les plus vantés dont le beau cercle m'environne ne sont brillants et respectés que par l'éclat que je leur donne. Suprême qui brille en ces lieux. Quelle grâce extrême! Quel port glorieux! Pourvoit-on des dieux qui soient faits de même? On dirait que l'État vacille. Personne n'est Dieu sur cette terre. Thank you.
innocent. Il a 32 ans, tu comprends. Il voulait que tu lui fasses un corps d'airain, comme celui de ses statues. Mais la nature le rattrape, il vieillit, Baptiste. Tu as vu, il a manqué s'évanouir en dansant sa partie. Il le sait qu'il ne fera jamais plus lui le meilleur. Et ça, ça, il ne peut pas le supporter. Il n'a jamais annoncé. Il ne peut pas annoncer. Il veut me rendre fou, c'est ça qu'il veut. Bois, bois, crève, tous et crève, je vais crever. Tu vas crever, toi aussi. Là, du vrai vin, qui tue bien. Mais rends-toi compte, il exigeait que tu le rendes admirable sur la scène de sa cour, comme il l'est sur la scène guerrière. Il voulait que tu le pousses jusque dans cette perfection idiote qu'il aime atteindre en tout. Toi, je me moque de ton médecin, de ton poumon, de ton foie, de ta rate. Il y a autre chose, je sais. Et quoi? Toi, vous connaissez bien Cœur des Hommes, tu n'as pas deviné? Oh, je vois que tu te poses une mauvaise question. L'important n'est pas de regarder sous le pourpoint du roi, gros bougre. L'important est de décider ce qui remplacera le ballet royal. Nous, nous faisons quoi pour chanter Louis, pour le magnifier? Pour le servir, nous faisons quoi? Je te l'ai dit, nous nous jetons ensemble. Dans cette eau, avec du vin, ce sera moins froid. On diable. Andiamo! Attends-moi, tu sais nager au moins? Sire, la pièce nouvelle que votre majesté nous a commandée est en passe d'aboutir. Elle vous paraîtra, j'en suis sûr, comme une réponse heureuse à l'outrage que l'ambassade turque a eu l'audace d'infliger à votre grandeur. Notre meilleure arme, c'est le rire, affirme Molière. Je prie votre majesté de... Avant, il dansait. Tout avait un sens. Maintenant, il rit. Il rit de moi, c'est de moi qu'il rit. Allez, je t'en pas non plus que pleureuse, petit. Et si je ne veux pas? Tu pourrais aller te noyer, mon Dieu, toi tout seul, crois-moi, et personne ne te plaindrait. Écoute, je n'ai jamais fait un tabac pareil. Tu peux me remercier. Merci. Je suis réduit à l'état de mocher que M. Molière agite pour faire rire. Te remercier? J'ai toujours su Molière. C'est vous qui êtes le roi. Mais alors là, votre sens de la satire est sans égal. Lully, tu as faim? Oui, sire, j'ai faim. C'est étrange depuis que je ne vous fais plus danser. J'ai toujours faim. Pas vous?
Notre réponse aux Turcs fut royale, Baptiste. Votre regard touche au vif. Je songe, sire, à un projet dont j'aimerais vous parler. C'est une forme d'art qui les engloberait toutes. Il y a le théâtre, la danse, la musique, les arts plastiques. En fait, sire, mon rêve, ce serait de vous présenter une tragédie. Des années que tu me guignores! Et t'as cru que c'était arrivé? Qu'il suffisait d'avoir grandi, d'avoir les gros tétons. Tu n'y auras jamais. Jamais! C'est une chose qui te plaira et qui plaira au roi. Un spectacle beaucoup plus grandiose, beaucoup plus solennel que tout ce que nous avons fait jusqu'ici. L'art théâtral poussé à son degré suprême, la tragédie en musique. Rien ne manquera. On rêvera, on pleurera, on en sortira à la fois émerveillé et grandi. En fait, je pense à quelque chose dont... En fait, c'est une forme... Il n'y a rien, hein. Je pense à une forme d'opéra. Le français dans son âme. Cambert vient de terminer le sien, justement. Un opéra en français. Le roi leur a octroyé un théâtre et on dit que l'œuvre est absolue. Mais l'imposteur, ce traîneur! Tu t'es coquiné avec Cambert, je sais! Va-t'en! Et toi, ma chère femme, tu es dans le complot, ton vieil amant avec ta chère pupille, toujours en famille, tu fais la maquerelle maintenant? C'est pas avec lui, peut-être, que tu complotes contre moi, va-t'en! Disparais! Tu peux aller au diable! J'y vais. Et toi, tu me suces le sang comme ces bêtes-là. L'opéra est une chose bâtarde, Molière. Une pianteur, une vomissure, une chose italienne, rien que tu chantais. Le roi m'a fait penser. La danse, le ballet, voilà les choses françaises. Tu m'affectes. Tu essaies de me dénaturer. La folie du roi te guette, Baptiste. Tu t'infectes tout seul. Fais attention. Méfie-toi de toi-même. Crois-moi. Crois-moi, je suis ton ami. Je n'ai pas d'amis. «
C'est toi qui devrais te méfier. Un immense succès, le premier opéra en langue française, en vrai français de France, que nous comprenons tous, vous et moi. Plus de textes parlés, rien que des chansons. Maman, de grandes œuvres de Cambert. Maman, viens dedans, levez le rideau dans quelques instants. Pourquoi tu fais ça? Vous m'avez commandé d'aller au diable. Je vous attendais. Je voulais que vous veniez me rechercher. Tout. Je t'aurais tout pardonné, sauf ça. Vous ne m'avez jamais regardé. Jamais écouté. Ce soir, vous m'avez enfin écouté. Et maintenant, vous me regardez. Me voilà berné. Ridiculisé par un musicien dévot et une gamine infidèle. Tiens, on y va, c'est ton tour, bien doucement. Bien salement. De vous et j'abandonne ce spectacle. J'abandonne Cambert. Je ne chanterai que pour vous. Vous m'écrirez des opéras immortels avec Molière et nous irons de triomphe en triomphe. Et nous serons heureux. Je veux savoir. Je veux comprendre. Molière a raison, Baptiste. Le public est là. Il est venu. Il nous fait un triomphe. Il n'y a rien de plus beau que le chant. Il n'y a rien de plus beau que l'opéra. L'opéra t'intéresse maintenant. De nouveau. Cambert galvaude ce privilège, sire. S'il faut un opéra en France, il ne peut venir que de moi. Votre voix, c'est moi. Depuis 20 ans, c'est moi. Et pour l'éternité, ce ne peut être que moi. Et s'il me prenait l'envie de changer d'instrument? Vous y perdriez, sire. Vous le savez bien. Il y va de votre image, majesté. Depuis la hauteur où votre gloire vous porte, nous devons tout contrôler. Tout. Je vous écrirai des tragédies en musique, l'opéra, mais français. Vous en serez l'instigateur, le maître d'œuvre. Rien que du chanter. Mais j'insiste, mêlé au ballet qui fait notre gloire, sans fioriture, sans outrance à l'italienne de la rigueur, de la noblesse, de l'élévation, les puissants et les dieux ne seront pas chantés par des voix efféminées à la manière des Italiens, mais bien par des basses, des britons français, sire, des mâles, de vrais mâles à votre image, sire. Vous ne dansez plus, je le regrette. Et votre cour ne peut déserter la scène. Comment le théâtre soit son miroir, un miroir magnifié jusqu'au sublime. On tremblera. On pleura. On admirera surtout.
partout, on vous reconnaîtra. Décidément, il n'y en a pas deux comme toi en cette cour, Lully. Certainement, sire, deux serait beaucoup trop. Accordez-moi le privilège, sire. À moi seul. J'en ferai meilleur usage que quiconque. Sire, si vous me refusez aujourd'hui, je considérerai que vous me reniez et j'en tirerai les conséquences. Et Molière, les gens malades me dégoûtent vous comme moi, sire. Ils crachent ses poumons un peu plus gras chaque jour. Ils toussent de plus en plus. Il n'y aura plus dorénavant qu'une seule musique pour la France. Une seule. Je veux votre appui sans réserve. Je n'ai qu'un seul amour, sire, que personne ne mesure. Et comme vous, je n'ai point d'amis. Reboucher ton trou. Tu n'y mettras pas d'orchestre. Depuis hier, il est interdit à tout théâtre de faire aucune représentation accompagnée de plus de deux chanteurs et de deux instruments. Qu'est-ce que c'est que cette invention ? Cette invention est un ordre du roi dont j'ai ici copie, signée de sa main. Moi seul ai désormais pouvoir de monter des spectacles en musique. Moi seul. Je viens de chez Cambien, il doit fermer ses portes. Je rachète ses musiciens. Tu n'es pas sérieux ? Pas plus de deux musiciens. Et pas plus de deux chanteurs. Sans musique, mon théâtre ne tiendra pas deux saisons, Baptiste. C'est ma mort que tu as signée, tu ne peux pas ne pas le savoir. Ces travaux, je les fais pour montrer les comédies et ballets que nous avons écrites et composées ensemble. Toi et moi, Baptiste. Les amants magnifiques. Monsieur de Pourceaugnac. Le bourgeois gentil. Toutes ces éditions sont maintenant imprimées sous le nom du seul Monsieur de Lully. Mais ce sont aussi mes œuvres. Tu ne vas pas aussi me voler mes œuvres. Le décret signé du roi indique expressément que toute parole sur laquelle j'ai composé de la musique est maintenant ma propriété. C'est donc sous mon nom que ces pièces doivent dorénavant paraître. Tout ceci m'appartient. Et attends ! Attends ! Tu ne vas pas tout me prendre. Baptiste. Baptiste, je ne te reconnais plus. Regarde-toi aujourd'hui. Qui est l'homme des compromis ? Tu nous enfarines de farces. La cour rit. L'or pleut dans tes malles. Tu as perdu ton âme. Tu pactises avec la vie, pas moi. Moi, je l'apprends encore, comment faire la lutte. Tente au-dessus. Tente au-dessous. Qu'est-ce qui se passe ? Tu es fou ? Pourquoi tout ça ? Tu veux la vérité ? Oui. La vraie vérité. La vérité toute crue. C'est que je n'en puis plus d'être toujours ton second moyen. Ça fait des années que tu me serines. Baptiste, on a des notes ici. Un bout de ballet par là. Je ne suis plus aux ordres, mon Dieu. Ma musique ne passera plus après tes mots. Et son sens se dégagera de sa seule beauté.
Je régnerai sur la musique de ce pays comme notre roi règne sous le rang. Seul. Sans partage. Va-t'en. Va-t'en. Pars avec tes gens. C'est fini. Je t'avais prévenu, Molière. Le roi ne supportait plus tes crachats et tes râles. Tu es une glaise, Molière. Ça suffit. Un nuage. Un orage. C'est toi qui lui dis que je vais crever pour m'en tirer la couverture. Périmée. Mon corps sans la mort, c'est ça. Il a fallu que je choisisse entre lui que j'aime d'amour et toi, mon ami. Il est volage. Il n'aime que sa gloire, mais je l'aime. Il est le meilleur de moi. C'est une farce. Une farce. Une farce. Tiens, tu me donnes envie de l'écrire, cette farce. Là, sur le champ, une farce sur un faux malade. Mais en musique. Et tant pis pour toi, Lully. Ni la première, ni l'heure non plus, il ne vient pas soir, tout sera dit. Nous n'avons pas le roi, mais nous avons le public. Oh, tu crois que le public suffit, bourrique ? Allez, en place ! Quelle tristesse d'être toujours esclave de la fantaisie des puissants. Allez ! Oh, mon Dieu ! Comment on doit souffrir avant de mourir ? Rideau ! Et 10 font 20, 63 livres, 4 sols et 6 deniers. Oh là là, si bien donc que de ce mois j'ai pris 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, oh là là, 10, 11, 12 lavements. Oh là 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 là. J'ai pris 12 médecines et 20 lavements. Je ne m'étonne pas que je me sens pas si bien ce mois-ci que l'autre, hein. Ils n'entendent point. Ma sonnette ne fait pas assez de bruit. Ils sont sourds. Toilette ! Trolin, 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 trolin ! Viens, on est plus diable ! Trolin ? Trolin, trolin, trolin ? Trolin, trolin ? Trolin, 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 trolin ? C'est possible ? Puisse laisser un pauvre malade comme ça tout seul. Trolin, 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 vous me laissez mourir ici tout seul. Thank you.
Cela fait 3 jours qu'il vous réclame et j'avais peur que vous ne l'auriez pas à temps. Il refuse qu'on lui ampute la jambe. Il dit qu'il doit faire danser le roi et que Molière l'attend sur le théâtre. Comme vous l'aimez encore.
Enfin, tu es là. Le roi va venir, il faut lui montrer ton visage. Le roi ne viendra plus jamais. Tu le sais bien. Le roi ne veut plus de moi. Il ne veut plus de ma musique. Votre musique l'a rendu immortel. Immortel. La musique ne joue point ce soir. Thank you.